Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн суйлавӗ ҫывхарать, аса илтеретпӗр. Тӗп суйлав комиссийӗ ҫӗршыва ертсе пыма хатӗр тӑватӑ ҫын кандидатурине регистрациленӗ. Граждан тивӗҫне Шупашкарта пурӑнакансем мӗнле майпа пурнӑҫласшӑн? Суйлав вӗсен пурнӑҫне улшӑнусем кӗртме пултарать-и? Ҫак ыйтусене хула ҫыннисем ыйтӑмра уҫӑмлатрӗҫ. Дистант мелӗпе те кайма юрать. Ахаль кайсассӑн та хирӗҫ мар. Халь шутламалӑх вӑхӑт пур-ха, ҫавӑнпа та мӗнле май килет, ҫавӑн пек тӑватпӑр. Суйлавсем хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫӗ улшӑнать-и? Мӗнле шухӑшлатӑр эсир? Суйлавсем хыҫҫӑн мӗнле каламалла-ши ӗнтӗ? Лайӑххине яланах шанатпӑр. Шаннӑ нихҫан та ҫухатмастпӑр. Эсир хӑвӑр пӗрремӗш хут суйлава хутшӑннине астӑватӑр-и? Конечно, астӑватӑп. Мӗнле пулнӑ ун чухне? Питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. Эп хам суйлавсенче пӗрмах ӗҫлетӗп выборсенче. Хӑвӑр мӗнле хутшӑнасшӑн эсир? Дистанци мелӗпе е хӑвӑр кайсах? Хам каятӑп. Ун меллерех? Меллерех, лайӑх. Эпир вӗреннӗ ун пек ҫӳреме. Пирӗн юлташ тӑвансем, хурӑнташсем пурте чӑвашла, пурте дистанционный электронный голосованипе тӑвашлӑха халь кӑҫал. Заявлени патӑмӑр-ха. Хыпарсене тишкерсе тӑратӑр-и, пӑхатӑр суйлавпа ҫыхӑннисене? Вӑхӑчӗ хӑсаларах та-ха. Пока ытлах пӑхман.